Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Kusumani Ayu dari kelas 12 TKJ 1. Di sini saya akan membuat video piping kabel strike dan cross. Tapi kali ini saya membuat yang strike dulu. Untuk alat dan bahannya ada kabel, ada lem tester. Nah, ini lem tester ya. Lalu ada gunting, lalu ada RJ. Lalu ada buat potong bagian kabelnya, terus ini buat potong. Oke, yang pertama kita gunting dulu ya kabelnya. Ini tadi udah ada yang saya gunting, jadi masukin, tinggal dirapiin lagi. Diratakan sampai benar-benar masuk ke bagian dalamnya. Lalu kita supaya ini tidak lepas RJ ya dengan kabel. Lepas ya. Oke, selanjutnya yang kedua, ini masih strike ya. Untuk strike itu warna kabelnya putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Kayak gini ya. Ini putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Oke, yang selanjutnya ini kita gunting dulu kabelnya. Biasanya kita menggunting kabelnya bisa menggunakan gunting, bisa menggunakan cutter ya. Tapi cutternya cutter kayak khusus kabel gitu. Susah kalau untuk membuka. Setelah kita buka kabelnya ini, kita masih harus membuka ini ya, yang warna biru. Setelah kita buka yang warna biru ini, kita masih harus membuka yang plastik ini. Kita gunting aja biar cepat. Oke, ini kita sudah. Kita pisahin. Terlebih dahulu sama putih oranye, putih hijau biru, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Ini kita tinggal rapiin lagi aja. Sudah rapi, kita gunting sedikit.
ya. Oke. Setelah kita membuat kabel strike, ini kita lanjut membuat kabel cross. Untuk ujung ke satu, kabel cross itu berwarna putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat coklat. Untuk ujung kedua, putih hijau hijau, putih oranye biru, putih biru oranye, putih coklat coklat. Jadi jangan sampai salah ya, untuk kabel strike dan kabel cross itu ujungnya tuh berbeda. Kalau misalnya kabel strike ujung sama ujungnya sama, kalau kabel cross ujung sama ujungnya beda. Nah, ini kabel cross yang sudah jadi, kita coba tes ya menggunakan line tester. Nah, ini untuk kabel crossnya sudah selesai. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.